estaba grabando la sesión. Vamos a grabar la sesión también. Así que estamos en este primer curso de escritura creativa en aymara, aymarat qillqañan ch'ikhi amuyunaka, sasin sutincht'atawa. Ukhamaxa qallantañäni jilanaka kullakanaka, a ver, kunas utji jichhärmataki, kunjamatsa amuyt'awaysnana, uñakipt'awaysna. Kunamtixa arst'askayätan aka arsutampi, qillqatampi. No, jichhürunakanxa, jilanak kullakanaka, aymaranakjama, aymar jaqinakjama, aymar markanjamxa, kunjams amuyxsnana. Wasür walurukiwa mistsuwayi mä yatiyäwi aka La Razón tuqina. Wawanakax janiw yatiqapxiti sasina. ¿No? Ukata, ukanakasa jiskt'asiñaspawa kunatäpachasa, kunjamats ukhamar puriskpachätana, jiwasa jilïrinakjamaxa, arsurinakjamaxa, kuns luraskpachätana. No, ay ukanakatpi amuyt'añäni, nayraqatpacha, jant'akt'asiñäniwa, mä jant'aks jant'akt'asksna, ay ukhama. Ukatakixa, ak waljani uñt'xapachäta, akaw utji uñacht'ayasi kunawsati arunakata aka uraqpachan parlask ukha. Inglesat qillqt'atawa, aka Ethnologue uksankirinakawa wakicht'apxi, aka Old World Language Families, sasina, ¿no? Uka nayrapach arunakan kamsañaspasa tununakapa jisna, ¿no? Ukata kunjamtixa uñjt'apxasmana mä jach'a quqäkaspas ukham, mä jach'a saphintatäkaspas uykhama. Jichhaka ukhankaskpachas jichhaxa jiskt'asiñasaspay aymarampi, qhichwampi, guaraní, aymar, a ver, thaqt'apxamcha, yanapt'apxicha, kawkhinkis aymarax utjiti, janich utjki. Uñjasipktaxaya. A ver, vamos a buscar la lengua aymara en este árbol. ¿Alguien encontró? A ver, thaqtkañäni jilanak kullakanaka aka uraqpachanxa, niya 7000 jila arunakaw utjatayna. No, ukham saw sapxi, uka yatxatatanaka, yatxatirinaka, taqi jupanaka. 7000 jila arunaka. ¿No? Haciendo un conteo de las diferentes lenguas, su existencia data más de 7000 lenguas en el mundo, ¿no? Y están entre ellos esto del español, alemán, ¿no? Inglés, así como ven ahí con letras grandes, ¿no? Los indo, o las lenguas de África, ¿no? Como swahili, ¿no? O los lenguas como hindú. Entonces, ¿dónde estará el aymara? No, bueno, esto obviamente es, digamos, más orientado a las lenguas europeas, ¿no? Y más, ¿no? Entonces, bueno, no aparece la lengua aymara, ¿verdad? ¿O alguien ha encontrado? Mayni jikxaticha, aymara kawkinkaskpachas. Kunayman arunakapuni utjixa jilanak kullakanaka, ¿no? Polaco, ¿no? Búlgaro, ukham sutininaka, ¿no? Ruso arus ukankaski, catalanas ukankaski, walja arunaka, ¿no? Ukata, aka uraqpachanx mayampis qhanañcht'anipxama, 7000 jila arunaka utjaski. Jichha jiskt'asiñäni, akaxa, jilanaka, kullakanaka. Yaqhip pachanakaxa, amuytanpi aka arusaxa, aymar aruxa, qhichwa arusa, guaraní arusa, janixay aka jichhapacha arukchitixa, no es lengua de la tecnología, no es lengua de la era digital, no es lengua, walja, kunayman amuyunakapuniwa, amuyusara juti jilanak kullakanaka. ¿No? Janixay televisionans parlaskchitixa, janixay qillqaskchitixa, waljanakapuni, janixay qillqatanaka utjchitixa, jani arunaka utjkiti sasin. Akan castellan arun qillqt'atawa, akaxa Moreno, khititixa mä qillqiri catalán markana, khaysa España markana, catalán qillqiriwa Moreno, jupaw akham sas qillqt'aniwayi. ¿No? Ukata narus akapachparaki ch'amañcht'itu, inas jumanakaruxa ch'amañcht'apxarakiristam, ukatwa aka arumansa uñt'ayasinipksman, kamsisupax. No, poco a poco el castellano, o mejor dicho, quienes lo hablaban o lo adoptaron como lengua propia, fueron abriéndose camino en este terreno, ¿no? Está hablando de la era actual, digamos, que se considera, pues, al castellano, al inglés o a las lenguas europeas, ¿no? O a las lenguas occidentales como grandes lenguas, ¿no? Pero aquí nos dice, mira, el francés tiene su origen en una variedad lingüística local de la isla de Francia, el franciano. Y el inglés era la lengua de una etnia germánica, los anglos, que junto con los jutos y sajones ocuparon Gran Bretaña en el siglo 5, imagínense, siglo 5. Absolutamente todas las lenguas grandes, ahora está argumentando, ¿no? Al respecto, absolutamente todas las lenguas grandes de la actualidad proceden de variedades lingüísticas locales. Amtasipxam jilanaka kullakanaka, local, ¿no? Variedad lingüística o variedades lingüísticas locales. Y, amuyt'apxam, circunstancias políticas, militares, culturales e históricas han hecho que estas lenguas hayan ampliado enormemente su territorio, sus hablantes y su influencia. Normalmente, a costa de otros muchos dialectos y lenguas menos favorecidos por esas circunstancias. Jilanak kullakanaka, kunsa kawkitat amuytsnan. Ni kunjamäkitixa aymaras, qhichwas, inas jan ukhamäkchinatsi kawkitanxa, ¿no? Inas juk'amp jisk'anakakïchina saskiwa. No, ukhamatwa jupanakaxa jiltaniwayapxi, jichhürunx kunamas inglesax, lengua franca. No, kunjamas alemanas, kunjamas aka francés arusa. Ukat jilanak kullakanaka, akxa amuyt'asiñasatakiwa, aymaranakjama, no, kunjamat jiwasaxa, inas arsutakïchina, pero jiwasa kunjamat jach'aptaysna. No, kunjamat jilatataysna. No, kunjamat aksar uksar ch'iqintaspa. Jis jaqipax aymaranakan ch'iqantxiwa, qhichwanakan ch'iqintxiwa. Jilanak kullakanaka, amuyt'añataki. No, ukatpi, aka ujitanxa, aka arsutampit, qillqatampit, kunawsatix parlktanxa, son lenguas orales, jistuwa. Maysatxa chiqawa, ¿no? Pero maysatxa, aka kunas qillqañaxa. Mä chimpuwa jilanak kullakanak qhanpachanxa. No es un signo la escritura, es un símbolo la escritura. ¿Qué significa aquello? No, es una seña, pues, ¿no? En otras palabras, es una marca. No, si yo conozco estos morfemas, entonces puedo yo descifrar. No, pero si no lo conozco, así como mi mamá de 85 años, no lo va a poder descifrar, por más que hable la lengua aymara. Amuyaptati, ukapi oralidad. No, ukat, pero jupan chimpunakapxa ullaraspaya. ¿No? A ver, mä k'ita kawkhanpuni amukt'ayañäni. Ya está. Mamasanak, awichasanakaxa, inas arsuk arsupchi, ¿no? Inas jan qillqapchiti, ¿no? Pero jupanakax chimpunipxiw jilanak kullakanaka. ¿No? Uka tuqixa, yaqha amuykipañaspawa. ¿No? Yaqha, kunasutinisa yatxatirinakaw juk'amps yatxatasina uka tuqitxa amuyt'apxaspa. Kunas juk'ampis kamsapxis aka yatxatatanakax, aka arsutaxa, jikisisin aruskipañawa sapisapxixa. Anchitasa uñjasisinay ist'asipkista, ¿no? Ukatwa jumanakas jaqtanipxitasma, ¿no? Ninkhayratas sasipksmaw, ist'apxistati, ist'asiskiti, sapi sapxsmax. Ukat jumanaka amuyapta, ukatpi sanipxastax, jisa yatichiri, ist'asiskiwa. No, una característica principal de la oralidad, ¿no? Muchos investigadores han explorado esto de la oralidad y escritura, ¿no? Entonces ahí han reflejado que tiene sus propias características la oralidad, ¿no? Además necesita, pues, la repetición, ¿no? Una información tienes que repetir una tras otra. Yo siempre recuerdo, ¿no? De mi padre, que cuando nos encontrábamos, él siempre nos contaba una tras otra sus experiencias. ¿Y eso para qué era? Para escribir en la memoria de sus hijos una característica, ¿no? Por otro lado, la escritura, un día Félix Pazzi dijo, pues, ¿no ve? Ukax jilatanak kullakanak, ukax qillqatax utjiwa, amuyunak qillqataxiwa. Uñakipt'apxam, ukata amuyt'añäni, ¿no? Entonces, ¿qué estaba refiriendo Félix Pazzi en alguna ocasión? Ahí está, hermanos, hermanas, lo escrito, ¿no? Sobre el tercer sistema. Lean, revisen y podemos conversar, ¿no? Entonces, la escritura, qillqataxa, jaya maranakats ullaratäskaspawa. Kawki maranakats ullaratäskaspa. Ukatpi jichhürunakamas jiwasa uka awiyunakxa, khitinakatixa uka etnólogos yatxatatanakapkixa, ukhamaraki etnógrafos ukanakas, antropólogos ukanakas, ullasipkaki akast kuna sañuraki. No, kuna pachatarakïpacha, kawki pachatarakïpacha. No, ukat Tiwanakus janiraki jichhürunxa, jiwasatpach, jiwasan amuyusamp ullaratäkiti, uñaratäkiti. No, ukata amuyt'añaspa jilanak kullakanaka aka arsutamp qillqatampitxa. Yaqhipanaka jiskt'asipxätawa, inas akat nayraqataruxa jiskt'asinipchïta. Pero aka, kunas tinisa masurus, mayni jilanaka sasinipki, masur walurjamakiway. Sasinipki, uka gringo qillqatanakampirakis aymar qillqasiptaxa, sipi. Ukata nanakax sapxapuntwa jilanak kullakanaka, kunawsatix jiwasax qillqañänixa. Uka qillqatanakaxa, akat mä maratsa, pä maratsa, kimsa maratsa, 10 maratsa, 50 maratsa, 40 maratsa, uñaratakïskaspaya. Pero aka aruskipktanx anchitaxa, janitix waruqatäkaspaxa, uk kunatix wakiskirixa, ukaki katuqatäspax. Jani mayampixa, kunasutinisa, ukaxa uñakipatäkaspatixa. No, y es así, esta mañana, ¿qué conversaste con tu hermano? No, ¿qué conversaste con tu madre, con tu padre? No, con tu amigo, con tu amiga. Las cosas importantes se quedan de esa información, pero la mayoría de esa conversación es fugaz, es momentáneo, no se pasó. Pero cuando escribimos por WhatsApp un mensaje, hasta eso puede ser investigado, pues, de aquí un tiempo, ¿no? Es que dejamos rastros escribiendo. Jilanak kullakanaka amuyt'añataki. Akax yaqharaki, janiw aymarata ucht'ankti kunat. Juk'ampi amuykipt'asiñapataki. Kamsapxis aka Cristal Cassani jupanakaxa, ukaxa, yatxatatanakapi aka kunjamsa aka arunakaxa utt'asi, kunjamsa aka arunakax sarti, nada más Cristal jupaxa inglés aruta walpuni uñakipi aksata, uksata, ¿no? Ukat jupanaka akham sapxipi. No, la explica, en su caracterización básica, la oralidad está ligada al tiempo. Es dinámico y transitorio, pasajero. Siendo parte de una interacción, los participantes usualmente están presentes, ¿no? Y el emisor, ¿no? Y el emisor o un destinatario, ¿no? O muchos destinatarios, algunas veces puede ser una conferencia como esta, ¿no? Además, en la oralidad, la comunicación es efímera, ¿no? Ahí, fíjense, ¿no? Jank'aki mäkiptawayix. La presión para pensar cuando se habla, se pierde la construcción de la comunicación, ¿No? Kunsas, akamsta, kunjista, jiskt'asnay uka pachanxa, ¿no? Kunawsatix qillqatankixa, uka jani jank'ak jiskt'asnatixa. Amuyt'añay wakisixa, amuykipañay uka qillqatat wakisixa, ¿no? Ukatpi akitan saski mayampisa, es por esto que se repite en muchas ocasiones. Kasanikamp sarakikis, ¿no? Uka pachparakikis saski, el código oral es la más utilizada en la vida cotidiana. La comunicación es inmediata. No, el emisor tanto como el receptor se encuentran en el instante que se desarrolla la comunicación. No, Cassany compara con el código escrito mencionando que la comunicación es diferida, ya que el emisor se encuentra distante al receptor. En ese sentido, el mensaje tardará más tiempo en llegar al destinatario. Akax kuns parlaskixa, nayrapach qillqatanakata. No, kunawsatix maynix mä qillqat apayänaxa, mä qillqats utt'ayixa, mä panka sañäni, qillqsu, aka La Pazana, kunawsas uk katuqanix maynix, kunawsatix amparapar purkani, kunawsatix ukatni nayrapachanaka uka bibliotecas, uka arupir, pankapirwa, sapxiw jichhapachanakanxa, uka utanaka wali wakiskiripachanax, ukana yatxatayätax. No, akax kamsaskiwa, akham saskarakiwa, ukham saskarakiwa, no, ukat. Jiwasanxa mayampisa, aka oralidad tuqinxa, aka arsut tuqixa, ukatpi arsuyätanxa, mayampi, mayampi. Achilanakax mayamp, mayampuni, mä siwsawsa, jani mä kutikix yatxaraktasa, yatichxaraksmasa, jiskitix. Jan ukasas mayampxa arsuskaki, mayampsa parlaskaki, mayampxa yasta parlaskakiraki, lart'asisa, lart'asisa, ukhamay, uka arsutaxa jutixa. Qillqatasti yaqha kastaraki. No, ukat jichhaxa ukatpi jiwasanxa aymaranakjamaxa jichhürunxa amuyt'xañasa. No, kunamsa aka tuqitxa jiwasa amuyt'asxañäni. Akham sarakiwa, aka qillqatanaka, aka arunak tuqit arskasinxa, aka kullaka Lastra mä, uka pachparakiki aka sociolingüista sasawa sutinchata khitinakatix aka markachirinakampita, arunakampita, uñakipapki, kunjams arsupxi, kawkhans arsupxi, khitinakas arsusipki, kunats p'inqasipxi, kunats jan arsuñ munapki, ukanakapi uk yatxatapxix. Pero aka Lastraxa, aka arunakaxa, aymar arunakjamaxa, jichhakipstayañawa siwa. No, es un update, actualizar la lengua. Kunata sis, mä arux janiw ukhampachapunïkiti si, janiw ukhampachapun purinkiti, janiw ukhampachapuni utjnuqaskiti si. Jan ukax kuntix arsurinakapax lurki, yatki, ukarjamaw sarxaruraki siya. No, kuntix jiwasanaka lurktan, kuntix yatktan, kawkhanakans manq'tan, kawkhanakans isistan, kawkhanakans yatichtan, kawkhanakans yatiqtan, kunjams yatiqtan, kuna aruns yatiqtan. No, kuns lurtana. Ukarjamarakiy arux sartix sipi. ¿No? Ukatwa akan saskixa, ukhamïpanx mä arux jichhakipstayatañapawa sipi. Kunat, kunawsatix arsuñatak, qillqañatak, jan arunakax utjki. No, aymaran ukapi jiskt'asipxani, jichha waljaniwa jiskt'asipxani aka arumansa, nanak pachpa jaqi aruntich kamsxarakiñanista aymaransta aka arurusti, aka arurusti. Uñartaskakiyaps, waljanakapuni uñartixa. Yaqhipanaka utjaski, yaqhipanaka armat arunakäxiwa, no, yaqhipanaka janipuni utjkitix, aka laptop sañäni. Jani utjkänatix. Jani aymaranakas uñstaykarakitix. Jani aymaranakas sutinchkarakitix. Ukat jani utjkitixa. Ukat uka arunakaw utjañapi sipi. No, ukat nanaka aka ujitanxa, sapxa punto aka Lastran amuyuparjamaxa. Kunawsatix jiwasanakaxa aruskipapktan. Anchitas ukatpi aymaratkama arsusinipksmaxa, arxayasinipksmaxa, jumanakas ist'asipkpachätaw, uka jilata akham sarakisa, ukham sarakisa, janixa ukham sañäkchitix, inas yaqhipanakas sasinipksta. ¿No? Y eso es normal. Algunas veces existen las variantes dialectales, ¿no? Y puede que el variante que estoy usando en este momento, pueda que en tu región, ¿no? En el lugar, en el contexto donde están, sea diferente, ¿no? Y a veces, tharuña sapxäkchisas. Mä kutinak amtasipunt, ¿no? Tharuña, kunarakipax tharuñasti. Uka jat'iña sañawa, ¿no? Entonces, ukax utjip, ukatpi utjix, ¿no? Ukat, aka ujitanxa, janis ukanakat parlkixa, uka variantenakatxa, pero aka kamsañasa jichhakipstayañata. Aymar aruxa, k'achat k'achata, juk'at juk'ata, jichhakipstañapawa. No, ukhamarak arsutäñapawa, luratäñapawa, Taqi yatiñanakasa yatichasitañapa. Ukhaki uñstanixa, ¿no? Ukat uka arunakapi jichhakiptxixa, uka jan utjir arunakapi jichhakiptxixa. Ukat walja kast amuyunakay utjix jichhakiptayañataki, uñstayañataki, ¿no? Ukat uka aka amuyuxa jumanakana amuyt'apxañanakamataki. Kunampis utji. Akaxa kunjamti ullart'asinikta siwa mayuru phaxsiwa khaysa Argentina markankataskana. Uksatwa aka, este, kamsatasa, Ministerio de Cultura, uksatwa qillqanipxitu. Mä aktajanaka utji, aymarat qillqataw jilata Rubén, ukat janiti uksti ullart'arapipxitasman sasipisi. A ver, jumanak ullart'apxamcha, akitancha. Aka kupix sukisa, uka aymaraski, versión parafrástica en idioma aymara, ¿sí? Acta de la Independencia, uka Argentina markanwa, aymarat qillqat utjatayna, kunas marat, khaya 1816 marata. A ver, uñart'apxamcha, amuyasit janicha. A ver, mayni jilata, mayni kullakas ullart'anispati. Ak kunatakis ucht'ant jilanak kullakanaka, kunamti uka yatxatatanakas jiskixa, kunjamtixa qalltans amuyt'ayanipsmaxa, akhamapi qhiparix qillqatanakax jilanak kullakanaka, ukatpi jichhürusa Ludovico Bertonio, uk walpun ist'apxätax khaya 1612 maranita, 1612, el vocabulario de la lengua aymara de Ludovico Bertonio. Ukax qillqataya, kunanak qillqatas arunak apthapitaya. Ukatpi amuyt'snaxa, uka arunakaxa, akhamapi qhiparix jilanak kullakanaka. Kunas akan qhiparix, amuyunakay qhiparixa, luratanakay qhiparixa. No, jichha jisnapi jiwasax, wali luratachi, jan wali luratachi, ukanakaxa, a ver, este, kamsañasa, uk uñakipxsna jichhürunxa. Ukhamarak jichha qillqarusa, jichhakipstayaraksnay aka qillqatxa, aka amuyunaksa. Payak anchita uñacht'ayanipxam aka qillqatatxa, pä aru uñsti. Diputado arunaka uñsti. Ukarux kamsapxis aka actanxa, khitanaka sapisapxatänxa. Jichhürun diputadonakax saki aymaran sasktanxa. Pero khitanakapuniskiya janich jilanak kullakanaka. Khitataya, aka tamatxa, a ver, chhijllt'awayañän khitirus, khitis sarani jistanaya. Ah, no, aka jilataw saraspan, uka kullakaw saraspan, chhijllata. ¿No? Uka khaysar jiwasxaru aruniñapatak chhijllataya. Ukat, ukatpi khitanaka satätäna. Uka pachan apnaqapxatäna uka arxa. ¿No? Khitanaka sasin. Maya uñstarakiwa uka doctores ukanakaru, doctor ukaxa, doctor en leyes ukanakapacha na jichha uka maranakanxa. Inas jan jiwaskast, jani jiwaskast jaqinakakpachanati, qhanpachanxa yaqha kast, yaqha sutinaka uñstaski. Pero kamsapxatänas aka jaqukipatanxa. Sapxatänawa amawt'anaka. Amawt'anaka. Jichhürun khitis jiwasanakatakix amawt'anakax. ¿No ve? Khaysan mä kullaka saskixa, amawt'anakax uka brujos ukanakaw say saskixa. Amuyaptati. Mayjt'aniwayxi jilanak kullakanaka. Nukat, pero jiwasatix amthapiñäni, jiwasatix taqi akanak uñakipañänixa, kunarus puriñänix, kunäkitix aymaraxa, no, kuna chuymanïkitixa, kuna ajayunïkitixa, ukaruy apthapiñänixa, ukay utt'ayañänixa. Ukat jichha nanaka jisqapta, amawt'ax kunaxarakispast, jichhürun utji wali yatxatatanaka. ¿No? Amuyatatxa niya khititixa jueves arumax yatichktani Teófilo Laime, Ajacopa, jupaxa mä PhD ukaniwa. Jich ukaruxaspa amawt'a. ¿No? Yatxatata. ¿No? Ukham sutinchañ. Ukat ukhamatpi kunawsati arstan ukkhaxa, mayampis nipxäma, arunakaxa uñarti, justupachay uñartaskixa, justupachay utt'asiskixa, thaqtapiraktan, yatxataraktan, yast uñakiptana, yast ukat uñt'ayaraktan, akham tamachäwinakana, tantachäwinakana, jan ukasti uka rayrunakana, jan ukasti uka televisión tuqinakansa, no, kuna wakichäwinakan, jichhanamakis aka llika tuqina. ¿No? Aka redes sociales. ¿No? Internet tuqina. ¿No? Ukanakax Kunjams jank'akipuni ch'iqintaspax amuyunakax, jilanak kullakanaka. A ver, sarantaskakiñäni kunampis utji. Jichhaxa, ay, khitipuni mä jisk'a warawa ukhamakiw. Ukhar chimpuntaniraqitu. A ver, jichha, mayampi, jichha pichuñan uka. Janiw walïkaspati. Ukhamaxa sarxchaspax. Jichha jilanak kullakanaka, aka arsutampita, qillqatampit jiskt'asisinxa, qhanpachanxa aka yatsuwixa, aymara qillqatanak juk'amp yatsuñ amuyuwa, aka semanana. ¿No? Qillqatanak kunjamats utjnuqayxsna. Jichhakama jiwasanakax jilanak kullakanaka, aka kuntix castilla arun jupanakax ajllusupkixa, chhijllusupkixa, mä juk'anakarukiw purisktana. Aka siwsawinakaru. ¿No? Siwsawinakaw utjstuxa tiwlampita, kunturimpita, sas, ¿no? Asnumpita, jamp'atumpita, sas, ¿no? Ukanukarukiw puritaskixa. Yatiqañ utanakanxa, uka pachparakik, ukanakakiw yatichataskixa. Ukat qawqha kast qillqatanakas castellanun jupanaka utt'ayasipxi. Waljanakapuni utjatäna jilanak kullakanak, uñart'anipxamcha, uñjt'anipxamcha. No, aka kast textos narrativos ukhamanak utjatäna. No, amuyt'atäskana uka taypinakanxa aka siwsawinak, yatiyawinak inas ukax mantchispana, kuntixiski aka biografías, noticias uka taypinakaru, ¿no? Akax nasa siwsawinakapuniski, sarnaqäwinakächispan aka novelas ukanakaxa, ¿no? Ukanakaruki. Pero jichhaxa jiwasana, mä enciclopedia, uka yatiñ qillqatanaka utjstuti. Jaqi aru taypitxa, inas nayraqatan uñstasinkchini aka Aymar Wikipediaw yant'atäskäna. Aymar Wikipediax utjiw jilanak kullakanaka. Jiwasan qillqañasataki. Jiwasan yatiñasanakarjam uka Aymar Wikipediar juk'amp ch'amanchañataki. Inglés arun, castilla arunxa, waranq waranq qillqatanakaniwa. Aymaranxa jichhaw 500 jila qillqataniski. Ukanakanxa luraña utjaski. Aka ensayos, artículos de opinión, editoriales, debates, críticas de prensa. Ukanakax juk'a qillqatanakakiwa mä qawqha jakt'atanakakïpacha amuyatätxa. Janiw waljanak qillqatanak utjkitixa. Jiwasan kunats jan utjki. No, amuyt'a qillqatanaka. Amuyt'staya. Aka taypins waljanak kunayman amuyunakapuni utjaskpacha jilanak kullakanaka. Kunakis ukatak wakiskirixa, qillqaña. Qillqaña jilanak kullakanaka. Amuykipaña. No, aka textos argumentativos. Kunats ukham sasktan, kunats ukham amuyt'asktana. Kawkits ukham amuyt'asktan. Kamsasas mayninakas amuyt'apxaraki, kunats jan ukham amuyapki, kawkits amuyt'aña, amuyt'a qillqanaka. Aunque maysatxa aka kunatixa textos expositivos o artículos de divulgación, manuales de estudio, libros de texto, ukanaka janirakiki utjsutixa. Yatiqañatak qillqatanaka. Awtux kunjams sartayaña, awtux kunjams askichaña. Mä ciclos kunjams askichaña. Kunjams aka jawsañanaka askichaña. No, kawkhan kunanakas uñantaña. Inas yaqhipanakasan castilla arun utjchiti. Janit jiwasaxa aymaranakjamaxa nayrst'añasäkaspa ukanakaru. Yant'atäskarakikina jaqi ar taypinxa, walja kunanakawa inglesatxa chiqaki aymararu jaqukipatäski. No, qhanpachanx nasa, jupanakaxay uka yatiñanakxa q'ipintanstu aksaru, aka markar. Jani jiwasax q'ipsktantix yatiñasanakxa. Inas suma qamañasarchi, inas suma qamaña amuyatatxa walja yatiqañ, jach'a yatiqañ utanakanwa, o yatiñ utanakanwa ch'iqintaski. No, khaysa Inglaterra tuqinsa wal uka suma qamañat parlaski. No, ukat janipir aymaratkam qillqatanaka utjkitixa. No, uka pachparaki, aka textos publicitarios, kunanakas ukan qillqatanak utji, kunanakas ukan yatiyaw qillqatanakan wakisispana. No, uka kuntix jiwasan aljañ utasanakan utjkixa, sapa maynisa, aka El Alto markanx alakipampiw qamastana, alakipatwa qamastana. Ukanak kunats mä juk'awjanakanwa khaysa San Roque uksanakan uñjaskayäta, jumanaka uñart'apxasmawa, uka aljañ utanakanxa, juk'a utanakanakpi utjaskix, ¿no? Naya pachpawa khaysa Ceibo tuqin uñt'askayäta uka tarjetitanakaruxa, ¿no? Uka kunatixa tarjetas de presentación ukarux aymarat qillqtsna, aymarat uñacht'aysna, ¿no? Ukanakas lurañ utjaski. ¿No? Uka afiche ukanakas nayaxa qhatusipunt kunawsati nada más aymar wakichäwik ukaxa, kunatsan aymarat qillqataki uka yatiyäwinakaxa. Aymarat qillqasiñapawa sasin. Masurukiwa nacionalismo aymara uksankirinaka tantachachkan ukat. Jupanakarus saskayätu kunatsan aymarat uka jawillt'äwinak qillqata. ¿No? Yatiyäw qillqatanak. Walja uka taypin utjaskarakiki waljanak qillqaña. Aka textos periodísticos. Yatiykip qillqatanak, yatiykipasiñataki, ¿no? Yatiyasiñataki, ¿no? Jiwaspach yatiñasataki, ¿no? Ukanakaxa, uka pachparakiki qillqatäxañapa. Jisa, qillqañax chaninirakiw jilanak kullakanak, jani aliqakïkitixa. No, jani jasakïkarakisa. Aka yatiyäwinakat parlkasinxa inas mä k'it arst'apchima, aka COTV ukan yant'ataskiwa, kunakïkan yatiyäwinakampi, ukhamaraki aruskipt'asipxañanakasakipunirakispawa, uka aruskipäwimpi. No, uka niya entrevistas ukar uñtataspana, uka kunakïkan uka yatiyäwinaka uka noticias. Nas janiw qillqatäkiti, aru tuqi yatiyataya. Ukax yaqharakispan, kunatix arsktan uyka tuqi. Puriskiwa, k'achata, ist'asipkiwa. Nada más kawnir awichitaxa khaysa, kuna sutinisa, Pirwa markana mä jaylli jayllintixa, aymaratkam jayllintas jilanak kullakanak, jichhürunxa mä 2000 inas 300 000, 100 000 uñtatanakanïxpachawa. No, jiwas taypinxa ch'iqintaski, utjaski jilanak kullakanak, ukat yaqhanak, aka yatsuñatak qillqatanak, textos instruccionales, yatsuñataki, kunjams phayaña. No, kunjams aka Word ukax apnaqaña, kunjams aka PowerPoint ukax apnaqaña, no, uka manuales sisktansa ukanaka. No, utjiti. No, waljay utjaskixa. Jumanakax jilanak kullakanak kunatakis uñacht'ayasinipsmaxa, juk'ampis uñacht'ayasinipsmawa. Sapa maynisa, a ver, kawkiw jitansa aka tuqitxa aymarat qillqsna. Jilata Edwin saskäna, aka siman tukusiru ukhamaraki, jumanakana qillqatax mä k'itas utjapunpachawa, amuyus utjapuni jilanak kullakanaka. Alguien debe estar pensando, yo quisiera escribir una fábula, ¿no? Una ficción, yo quisiera hacer un reportaje, ¿no? O yo quisiera hacer un folleto. No, hay bastante para escribir, ¿no? Janira ukanakats mä qawqhanak utjiwa, inasa chayrux kunjams phayaña, pero castellanot qillqatas yapiwxanakan, mä jilataxa uñacht'ayaskarakïnawa aka wallaqita sañäni. Kunjamas wallaqix phayaña. Nayraqatpachx umaw arantaña, ukxaruxa challwaw jarsuña, phathankaw allsuña, ukatxa q'uwampi uchaña, ukatxa ajusarakiw khuchhuntaña, kunawsas uchantaña, kan wallxtanipana, janir wallxtanipana, no, taqi ukanakaxa wakt'ayatäspan. Aymaratkama. No, textos de información científica. Yatxatat qillqatanaka. Akawjanxa utjiwa pä arut qillqatanaka, uka tesis ukanakaxa, niya nayra pachanakatpacha. ¿No? Uka pachparaki artículos ukhamanakaxa qillqatanak utji, pero juk'ampis kunas kamachi. Inas akan, aka taypin jiwasanakaxa yatichirinakäsipkstana. No, pregrado ukan yatichasipkstan, uka khitinakatixa yatiñ utanakar sarapkixa, ukanxa, jiwasanakax janit ch'amacht'apxsna, uka aka yatxatatanakapxa aymaratkam qillqapxaspa. Kunjama, jupanaka tribunal apnaqapxi, maysatx tutor apnaqapxi. Kawknirins jiwasax chikanchasipunsnawa. Tutorjamasa, jan ukasasti, tribunaljamasa. Jiwasax kunatsan uk uñakipsna. No, kunatsa jani akawjita askist'aña, akawjitax jiwasax yatiqarakiñäni kunawsatix uñakipkañän ukhaxa. Ukhamatwa juk'ampi qillqatanaka utjapxaspa. Jichhaxa qillqasaraki khaysa SFEM, inas aka taypins utjaptachätaw, kunatixa khaysa yatichirinakataki yatsupki uksana. ¿no? Uka Escuela Superior de Formación de Maestros uksana, ukhamarak UNIBOL tuqins qillqasirakikiw, UNIBOL Aymara uksans. Ukat kunas kamachi. Yaqhip pachanakaxa, yatichirinakaw jan aymar munayapkiti. Ukat estinaka wayn tawaqunaka kamsapxakis. Aymara nomás es, pues. Aymara nomás es. Uykhamaki jisk'achapxaki. Ukat pero mayampis qalltar sarañäni. Khitinakas uka español arunaka, inglés aru, francés aru sartayapxi. Jaqipaw sartay jilanak kullakanaka. Yatxatirinakapaw sartay. Khitinakatix jupanakaxa chikanchasip uka markanxa, jupanakaw jach'añchapxi. Ukat jiwasanxa yaqhip pachanaka pacha siñanakaki utjaskistuxa. No, ukhamaspati, inas jani wal qillqkit aka, sapxitaspa, sas, ukhamay axsarayasisktanay. Ukat naya, nanakax sapxapuntwa aka tamanxa, kunawsatix qillqtanxa, ukhay uñjañataki, uñakipañataki utjixa. Janitix qillqañäni, jani kunas utjkanitixa. No vamos a dejar rastro para poder revisar si no escribimos. ¿No? Aunque sea con estas grafías prestadas, aunque sea con estas, ¿cómo se dice? Escritura latina. ¿No? Ukhampachasa, akat qhiparuxa, kunti inas wawasanakaxa, ukhamatixa ch'amanchawayañäni jiwasanakaxa, sum sartayawayañänixa, wawasanakaxa, nan wawaxasa, juman wawamasa, allchhimasa, allchhixasa, uñjatapxani aka qillqatanakxa, uñtapxani aka yatichatasanaksa. Jupanaka sapxap, ukhatix amuyupanakati utjanix ukax sapxani, akax jiwasan pach qillqas uñstayasxañasawa. Jasakiw jilanak kullakanak, mä jiwasan pach qillqat uñstayasiñasaxa. Es muy fácil crear nuestra propia escritura. El problema es la difusión de esa escritura. Es súper sencillo. No, podemos optar la escritura del mismo Germán Choquehuanca, podemos optar la escritura del mismo Q'ana Qillqa de, además, hasta eso, del Teófilo Laime, que tiene su propuesta, no, u otro. No, pero el problema es la difusión. Ni con esta escritura latina no se está pudiendo difundir el aymara. ¿No? Entonces, allí es repensar estos, entre cuántos estamos en este momento, los 64 personas, individuos que estamos, más quienes están escuchando en sus casas, pues, ¿no ve? Y más quienes van a escuchar de aquí en adelante, ¿no? Taqi jupanakamp amuyt'xañasa, ¿no? Kunjamats aka yatxatatanakaxa qillqasispana. Janir am armaskasina, aka yatxatatanak qillqatañan, aka qillqatanakat aruskipkasinxa, amt'ayañ munapxsma. Kunjamats inglés aruxa walpuni jach'añchasiniwayaxa, mä programa utjan jupanak utt'ayasiniwayapxi, plain English sasina. ¿No? Plain English. ¿Kunas plain English ukax? Aka aruxa sapxi jupanakax yatxatatanakapaxa, aka inglés aruxa jasakiñapawa. Aka inglés aruxa amuykayañapawa. Aka inglés aruxa juk'aptayatäñapawa. Ukat jichhürux saptanxa, el inglés es directo. No, el inglés es preciso, es bien conciso. Amuyaptat jilanak kullakanak. Ukat, jani jiwasaxa, yasta, mä pä patak qillqatanak aymarat qillqirista. Mä kimsa patakanak, ukax purisinkani jilanak kullakanaka. Va a llegar en su momento a escribir, digamos, libros de 200 páginas, de 100, 300 páginas. El punto es que podamos difundir nuestras ideas, ¿no? Nuestros hechos, nuestras actividades a través de la escritura aymara, aunque latinizada. Jichhakam janiraw uñjti jilanak kullakanaka sawka qillqatanaka, nis arsutawa. Inas kullaka Gladys akankaschi mä kutixa San Gabriel tuqinwa arst'ataskän sawkanakata. ¿No? Mä kutix, kunas nisa, guniw lunthatasir saratayna sas, ¿no? But, kunas nisa, mä achilamp awichumpixa lap'ay uñasiskpachäna utanxa, ¿no? Ukat ukham, jichhaxa Mä k'uchun uñasasipkchi, ukat yasta, jach'a wak jiksuri mantatapaxa, uka gonixa. Ukata awichux, uksankiw, uksankiw, uksankiw satapay. No, jani uksankit, aksankiw, aksankiw, aksankiw sas. Awichump achchilampixa, yasta jach'atay parlasipxatapax. Lunthatax satänax, ukax uñjarakitusa. Wakaruki, waxrasir wakaruki makhatxatäna, yasta, wakax waxxatayna. Sawkanaka utjaskiya. Janiri qillqatäkitix. Nas uka kunas kunas, ukanaka qillqataw utjiwa. ¿No? Uka estinakas kunasa sawinakas utjarakikiwa. Janiw punkur qunañäti. ¿No? Mas, este, aka semananakas uñjaskayätwa jilata Elías Ajatana apkatatapanxa uka Facebook tuqin jani urpux, jithir urpux uñch'ukiñat janiw manu phuqhirïkit sapxiwa sas, ¿no? Ukanaka utjaski. Waljanakapuni qillqañatak utjaski jilanak kullakanaka. Ukhamarak aka iwxa qillqanaka sapxiwa aka cartas tuqinakar, ukanakax aka llika tuqisa qillqasirakiksna. Nayax sapunt jilanak kullakanaka kunawsatix jumanakasa qillqt'anipxista, amuyapxäta, thaqtapxäta uka qillqatanakamanxa, uka Messenger tuqisa, WhatsApp tuqis, kamisak jilata sapuni, khitïtasa, sas, ¿no? Ukat kunawsatixa jan aymar amuyirxamäkixa, ukhaw qillqaskta castellan aruta. No, yaqhipanaka sapxiwa, no, no entiendo, soy de Inglaterra, sasas, no, no entiendo, soy de Brasil, sasasa. Pero jilawiriwa amuyapxi. No, uka qillqatanaks deducen, pues, hermanos. Hay muchos hermanos que han aprendido a través de este último, que es llikan qillqatanaka. O sea, cada vez que producimos un pequeño texto, no solamente estamos difundiendo nuestras ideas, también estamos difundiendo, ¿no?, la forma de escritura. No, estamos enseñando a escribir. No, hay muchos hermanos, hermanas también, que han aprendido a través de las redes sociales, así interactuando. Tú escribes un kamisaki, ah, el quien te está recibiendo, el receptor, maysaxunkirix sapxi, oye, este, a ver, ¿ya no se escribe kamisaki con C de casa? No, esa es su primera pregunta. Y su segunda pregunta es, oye, ¿el ki ya no se escribe con Q de queso? Ah, interesante. Pero cuando no escribimos, ya sea por correo electrónico, nuestras invitaciones, cartas personales, ¿no? Y recuerdo jilata Qhespi, por ejemplo, que nos ha presentado a principio, él ha escrito su invitación de bodas en aymara. ¿Por qué no? Allí que estamos, a todos nuestros invitados, de alguna manera, aunque se reirán, aunque reaccionarán de diferente, ¿qué se creerá este compañero para escribirme en aymara? Puede que digan otros, pero estamos causando una reacción. No, estamos introduciendo una cosa escrita en su vida. Quizás en algunos por primera vez. Y algunos dirán ahí, oye, ¿se puede escribir en aymara? Hasta eso pueden decir. Jilanak kullakanaka, waljapuni qillqañax utjaski. Nada más aka llika taypinxa, jichhürunakanxa jasakiwa kunatixa aka llika janjanakas uka blogs uñstaysna, jan kusasti aka llika pankanaka, uka qillqatanaka, uka e-books sapxi ukanaka, jan kusasti aka revistas siskis uka qillqatanakas uñstarakikispan. Qhanpachan jilanak kullakanaka akampixa amuyt'ayañ munapsmawa. Aka yatichäwi tukuskipanxa, khitinakay qillqatanipxchita, apayanipxam jaqi aruru, mä revista ukhama utt'ayatäni, ukat ukankani uka qillqatanakamaxa, jaqi arunsa uñakipt'atäskarakiniw, ¿no? Akaxa janit askicht'añäkaspan sas ukaxa kun, satapuniw ukax edición sas, uñakipaña. ¿No? Uñakipt'atäniw akax, akax jan, este, akhamäspat jilata, akhamäspat kullaka, ¿no? Maynimpipuniw kunawsatix qillqtanxa ukax uñakipayasiña. Kunat, kuna jisk'a pantatas utjapuniya. Inas aka qillqataxanakan kuntï jichhürutak wakicht'ayanktxa, ukans utjaskaspawa. Jumanakaki uk amuyapxasmax. Jilata Rubén akanxa ukhampun sañ munaskayäta, a ver, uñakipt'añäncha, janiw ukanxa ukham sañ munkayäti, akham sañ muntxa. No qillqatanaka. No qillqatanak uñstayxaña. Jilanak kullakanaka, a ver, kunampis utji inas pachanakaxa jank'akipuni jalarakchi. Aka jaqi arun luratanakaparjam amuyt'aña, inas ukaxa mä k'itataki, mä k'itansa amuyt'ayistaspawa, wayt'staspawa, aka jumanaka yatipachätawa, waljaninaka, yaqhipanaka inas jan yatipkarakstati, aymar Facebook uka ut'ayatäski. Inasa jan jaysasinxsit aka qhipa maranxa, aka Mark Zuckerberg ukaxa. Walja qullqini jilachaxaya sañäni, inas jan jiläkchiti, ¿no? Jani jilasäkitix sañäni, ¿no? Jaqichixaya sañäni, ¿no? Waljan qamir, jani aymararux yäqapkitix, pero ukhampachasa jupanakaxa, aka qhipa urunakanxa, metaverso ukaxa, 200 arwa arsxan, nayraqatan yat'ayasikäma. Uka pachparaki kunjatix ninkharata sasipkayasman aka Wikipedia, ¿no? Taqi jaqin yatiñapa, uka yatiñanak qillqaña, uka utjarakik yanapasitaski. Aka Orbot Aymara, ukasa mä aplicación, ukas ut'ayatarakik. Ukhamaraki aka Red de Aymaras y Quechuas, verificadores de desinformación, ukasa k'ari yatiyäwinak uñakipirinaka sasawa ut'ayatäskan. Ukanakaxa, kunatsa nanaka akanakar chikanchasipxa, a ver, kunjamats utt'aspan arunaka, kunjamats ch'iqiyasispan, ukat juk'ampis aka llika tuqipi ukax irnaqatäskixa. No, kawkikamas llikax puri, kawkhantix interneta utjkixa, ukhakamay puriskixa. Yaqharak akax aymar Wikipedia. No, akanxa, akawa, kunasatanis akarus mantt'asipkasmaw jilanak kullakanak uñxatt'añataki, no, ukhamaraki uñakipt'añataki, ukhamaraki inas askist'añatakisa. No, ay.wikipedia.org, ay ukhamawa. No, ukat ukaxa, uka pachparakikiwa irnaqataski, walja arunakan uñstaskaraki niya 300 jila arunakanwa utji, uka taypinkaskiwa aymarax, yatiñasataki, y el aymara está, pues, dentro de las 300 lenguas de esta enciclopedia libre, que es Wikipedia, ¿no? Inasa jach'a yatiñ utanakanxa, yaqhipanaka sapxaraki, janiwa Wikipediax askïkit, janixay askit akham qillqatäkchitixa, sasinsa, pero kunxa, kunawsatix uka kawnir thaqtirinsa, uka buscador jisktanxa, ukanx thaqtanxa, ukax kamachis. Aka Wikipedia nayraqat uñstani jilanak kullakanak. Aka kuntix aksaxun uñt'asinikasma aka kupixsunxa Orbot Aymara. Uksa apaqt'asipxarakikismawa, Play Store ukar mant'apxama, qillqt'apxam Orbot, aka jisk'a lechuguita uñstanipxatam, aka jisk'a moroq'u, uka ch'uxñanikis uka. Ukat jumanakax thaqt'apxasmawa, kawkintix configuración, lenguaje o language jiskisa, uka ukitana aymarata. Ukat ucht'asxapxasma aymarata, ukhamat taqi kunasa aymaratkam uñstaniñapataki. Akanx kunas wakis, akanx qillqatanaka uñstaski. Aquí aparece, pues, la escritura, ¿no? Y esto podemos pedagogizar algunas veces, ¿no? O sea, con nuestros estudiantes en nuestra clase podemos hacer que se descarguen de Play Store este Orbot, la aplicación, aparte de que les va a servir para seguridad digital, ¿no? Eso es lo que, esa función cumple este Orbot, ¿no? Resguarda tus datos, ¿no? Protege tus datos, ¿no? Cuando lo enciendes, ¿no? Y bueno, entonces podemos tematizar, ¿no? ¿Cómo está escrito? Por ejemplo, aquí pueden ver, ah, mira, este apaqaña, apkataña, mira, ah, mira, esas palabras aparecen, ¿no? Porque está todo escrito en aymara. ¿No? Ukanakarusa, kunasatix qillqañ yatiqtanxa, mantxarakikispanay, uka qillqatanaksa uñjarakiksnay, jani akanx arukïkxitixa, jani arsutakïkxitixa, jan ukasti qillqata. Akaw jilanak kullakanak akhamaw uka, kamsañasa jichhapach o llikapach aymar arunaka, ¿no? Terminología tecnológico TICs en aymara, ukhamaw wakt'ayataski jilata Elías Quispe, sutiniw jilata khititix sarantayki jupaxa, jupaw akanak taq apthapt'aski, ukat jaqi arunpi akanakaxa utt'ayataraki. Ukat akat qhiparux kunanakas utjstani, akhama aka cadenas de palabras satanaka tama, jisk'a tama arunaka, add a partner, agregar una pareja, munirir jawillt'aña, add a photo, añadir una foto, mä jamuqa yapkataña, add a picture, agregar una foto, mä jamuqa yapt'aña. Mira, amuyt'apxtat jilanak kullakanak, uñstaspawa, inglesatsa, castilla arutsa, ukhamaraki aymar arutsa. Akanaka jilanak kullakanaka niya waranqa janjaniwa, ya casi está sistematizado este diccionario, no sé si lo vamos a llamar diccionario o vocabulario simplemente, estamos revisando. Justamente lo que se han inscrito va a ayudar para editar este tipo de diccionario. No vamos a ver, este, con los organizadores, ojalá, digamos, con los que se han inscrito en este curso, podamos, cuando se edite el texto, podamos darles, digamos, a mitad de precio, algo, ¿no? Por lo que están apoyando, hermanos, hermanas. Entonces, quienes se han inscrito en este curso, no solamente se han inscrito para aprender lo que es el aymara, ¿no? O sus características, ¿no? O algunas cosas importantes de la lengua aymara, sino también están apoyando con su aporte a esta edición de este vocabulario terminológico, tecnológico TIC, que va a aparecer en este formato, English, español, aymara. Yaqharak jilanak kullakanaka, mayuruxa jilata Elías Reinaldo arxataw apkat y Google tuqita. Kunas Google utji, ¿no? Googleanx utjiwa, ahora, jallalla aymar arusa, ya llegamos a Google. Aymaranx utjiwa Google Traductor. ¿No? Inas yaqhipanakan yatipchiyastati, Google taypinxa, hebreotsa aymarar jaqukipasxaspa. Inas yant'añäni, a ver, yant'añäniwa, aka tukt'ayasina. Ukhamarak uñjapxasmawa. Janiy jichhürunxa arsutakïkit aymaraxa. Jan ukasti, qillqatäxiwa aka llika taypinsa. Ukatwa aka aruskipawinakanxa, en estos comentarios pueden ver, pues ya, aunque sea una palabrita, pero ya está escrito en aymara. Hasta párrafos, oraciones podemos encontrar, ¿no? Y les invito también, hermanos, hermanas que están participando en este curso, sin temor, escriban, porque las redes sociales tampoco no necesitas editar. Y eso todo el mundo sabe. A veces me da pena que los yatichiris aymaras, o sea, los mismos yatichiris, no escriban en aymara. Yo conozco, yo tengo, pues, como jilata Edwin me presentó, que soy, este, lingüista, yo tengo, pues, bastantes profesores que me han entrenado también, pues, en aymara. No, algunos me han entrenado, este, el aymara en castellano. No, pero, ¿por qué no escribimos? No, quizás por temor a dejar rastros, puede ser uno, ¿no? Porque en algún momento te pueden buscar, digamos, cinco pies al gato y quizás puede ser eso, digamos, ¿no? Pero escribir, digamos, tampoco sin hacer, pues, cosas malas, digamos, ¿no? O cosas, digamos, fuera de la razón, ¿no? Sino escribir lo que es. Un jallalla, ¿quién? Jallalla jilata, jilatanaka, kullakanaka, se puede escribir. Quizás algunas veces no tenemos tiempo, pero eso es ya una opción, una oportunidad para escribir en las redes sociales, para seguir entrenándonos. Kunampis, es esto de Facebook. Kamsis, Facebook uksankirinakax, Meta está más cerca de crear un traductor universal con inteligencia artificial. Dentro de los nuevos idiomas que pueden traducirse con esta herramienta están el quechua ayacuchano, aymara central, guaraní, creole haitiano y papiamento. Todos estos son hablados por hasta 20 millones de personas en diferentes países de América Latina. Jichhax jiskt'asiñän jilanak kullakanaka. Google Translate, ukat aka metaverso, Facebook. Uksankirinakax kunats aymar munapxpacha. Yaqhip pachanakaxa, janjama, este, jiwasanaka kunawsati yatichtanxa, janjamaki purktanti chuymanakaparu. Aka yatichiri q'al aymarakaraksi yatichixa. No, sasay saskixa. Jilanak kullakanak qillqaqt'asiwayapxama, aks apayanitasipäkatawa, Google Translate ukax aymarat utji, uka metaverso ukasa niyawa utjani aymaratkama. Ukax kamsañs muni. Instagram, WhatsApp, Facebook, Wikipediampachawa sawsasipki, inas yaqhanakampïchini, taqi ukanakawa aymaratkam uñstxani. Inas jupanakak akat qhiparu yatichxstan jilanak kullakanaka, jiwasaw nayrst'añasa. Nosotros nos tenemos que adelantar, pues, como aymaras, ¿no? Quizás más después Mark Zuckerberg, o quizás alguna, o el Google nomás ya nos va a enseñar aymara. Y está en eso. A ver, vamos a ver más después. Bueno, jilanak kullakanaka ya, este, qillqañanakat parlkasinxa, aka qillqatanaka utjaskiwa. ¿No? En Qillqa Uta es, este, un proyecto también de reunir, digamos, todos los diferentes escritos por aymaras, en aymara o sobre aymara. Y hay, pues, bastante, hermanos. Y muchos de estos textos, comúnmente no se difunde en todas las librerías. ¿No? Jilanak kullakanak ukax amuykipt'añasataki. Inas jumanakax sapxarakchisman jilat juman qillqatamasti sasas, ¿no? Akaxa 2013 maranwa qillqt'atana, khaysa machaq amawtana, aka aynacha uka pachparakiki apthapt'atana, ¿no? Khitinakata qillqapki, jupanakan qillqatanakapa, ukhamarak aka aymaramp llikampi ukasa mach'itax qillqt'ataw aymaratkama, ¿no? Aymaratkama ukaxa kunatix yatxataw luratäkän. Akaw uka aruskipt'asipxañanakasakipunirakispaw uka pankaxa, kawkniritix uka Guamán Poma de Ayala, ukan atipt'awayki uka. Aknirix Warawar wawarakiw jilanak kullakanaka, ¿no? Ukaxa yaqhip pachanaka sapxipï, no tienen literatura universal en aymara. Pero jiwasaxa, yatiqasinxa, ukanak uñstayxsnaw jilanak kullakanaka, ¿no? Yaqharaki, akaxa kunjams qillqañäni, ¿no? Kunjams qillqasiñapa, ¿no? Aka aymarat qillqañ thakhinchanaka. Juk'ampis k'ila arunaka utji. Ukat uka k'ila arunakax kunjamatsa, kunjams utjnuqaysna. Jichha simanas amuykipatäskani ukanxa, mä kullakawa yaticht'askstani uka k'ila arunakatkamaki. No, ukhamarak yaqha arunaks aka pä ch'aqaw aymaran utji. Alargamiento compensatorio, sasan, jan ukasti alargamiento vocálico, sastaraki uñt'atarakiwa. No, ukan kunas, aka kunasati pä ar jaqthap, kurmi, yaqaña, ¿no? Qhara uru, qharuru. Siwinqa, siwinq uma, siwinquma. Jurpi uru, jurpuru. Jamach uma, jamach'uma. Janq'u uma, janq'uma. No, jichhüru namakis akaruxa jankhuma, ankhuma, jisxapxakiw. Jichha uru, jichhüru, ¿no? Jït'aña, jït'aña, sapxaraki yaqhipaxunakan. Ukat ukanakpi jiwasaxa, juk'ampi yatsxañasa, k'achat k'achata, sumat sumata, ¿no? Amuykipxañasa, sapürusa jiwasanaka aymar apsanxa jilanak kullakanaka, cuando yo creo que un día me hizo pensar bastante cuando publicó jilata Alex Condori, se llama, que está en España, un aymara puneño, jupaw si kamsis. La Real Academia Española aporta un buen porcentaje al PIB de su país. No, o sea, ¿qué significa aquello? La lengua es también movimiento económico, jilanak kullakanaka. No, kunawsatixa aka aymaranakat qillqatanak kuntix ninkharat uñjkayätan uka taqi ukanak qillqatanak utt'ayxañänixa. Eso se puede monetizar y se monetiza. Si nosotros hacemos más, ¿cómo se podría decir? Más difusión de estos textos, más divulgación, o sea, se presenta aquí, allá, colegionakar, yatiqañ utanakar sarsnan, jach'a yatiqañ utanakar, jisk'a yatiñ utanakar, taqi ujar sarsna ch'iqintaysnaxa, uñt'xapxaspay jaqixa. No, jupanakax kamsapxaspas, walikipuni jilanak kullakanak alakt'apxitaya, apanipxamaya, yatichirinakas mayxapxaspa. No, akas inglesat aymarat qillqasirikikispan, qamaq tuqitsa, p'isqitsa qillqasispan, jilata Manuel Alvarado jupa ak qillqt'aski. No, kunawsatix yasta, aka qillqañ yatiqtanxa, jan arukïxixa, no, inas chino mandarín yatisktan. Chino mandarinamp aymarampsa qillqarakiksna jilanak kullakanak, inasa ruso aru yatisktan. Rusumpi aymarampsa qillqarakiksnaya. No, jilanak kullakanak, juk'ampis aka pankax kunats naya qhanstayasinkta, juk'ampis yatiñasanakaw uka qillqatanakanx laqanchatañapa, kunjamti akan uñstaski, no, qamaqitay parlix. Aknirinsti, p'isqitraki, lart'asisa. No, akan uka pachparakiki manq'anaka, jiwasan amuyasinaka uka chochoqa, chhijchhipa, no, akanx kunas uñstix, inglesampitpi uñstix. Aymarampita, inglesampita, kunawsatik qillqañ yatiqtan jiwasanakaxa, cuando ya escribimos y además tenemos conocimiento de otra lengua, ya podemos combinar esas lenguas, ¿no? Como vemos en estos ejemplos. Y sobre todo, hermanos, no se olviden de aprender, de enfatizar siempre los sufijos en aymara. ¿No? Es la clave del éxito. Si comprendemos, si estudiamos los sufijos, profundizamos en aymara, vamos a poder sintetizar. Quizás Tener un programa como el Plain English, como han hecho en el inglés. ¿No? ¿Qué sufijos principales nos podrían ayudar para verbalizar, para nominalizar, para volverlo en sustantivo? ¿No? Walpun ukanakax yanapstaspan jilanak kullakanak. Kunjamti akan uñacht'ayaski uta, utanakanipunirakiwa. ¿No? Ukanakax sutinkam utt'ataxañapa. Akanxa, este, aymaratkam juk'ampis akat qhiparux sutinchxañasay jiwasanakas. Kunapunis ukax. ¿No? Ukatpi aka aruskipt'asipxañanakasakipunirakispawa. Ukasa, ukham jitattaskix. ¿No? Es todo una, yo digo, frase filosófica. ¿No? Es toda una frase filosófica, pero compuesto por sufijos, jilanak kullakanak. ¿Qué más? O, por otro lado, cuando aprendemos la escritura, no debemos olvidarnos de los conectores, que está esto en su libro de Nicanor Huanca Camargo, en su última edición, ¿no? Chikthapirinaka, yaqhipachanaka waythapirinaka, ¿no? Jaqthapirinaka, ¿no? Amuyunak jaqthapirinaka, ukhamaraki, ukatxa, ukampirusa, maysatxa, ¿no? Nayraqatxa, payirinxa, tukuyaruxa, qalltanxa, ¿no? Jilanak kullakanak akaxa, akax qillqañatakixa, walpun yanapstaspa. Kunjamti saskayätan ninkar, yatsuñatak qillqañataki, uka recetanaka. Nayraqatxa, umaw uchaña, ¿no? Inas ninaw nakkatayaña. Kam ukxaruxa, ¿no? Ukxaruxa, ch'uqiw uchaña, ukhamanaks ucharakiksna. Kunanakampis, kunjamti ninkharta sasipkayasma. Aka k'ila arunakax akham mayjt'ayasma. Kuna, uka aruruki yaptsna. Kunaru, ¿a qué? Kunata. Jan ukasax kunatasa. ¿De qué? ¿Por qué? Kunatakisa. ¿Para qué? Kunampi. ¿Con qué? ¿No? Kunana. ¿En qué? Kunalayku. ¿Por qué? Jilanak kullakanak amuyaptati. K'ila arunakampixa, jasakpuni apnaqsnax. Jiskt'asanakasa, juk'ampi qhanstaspax. No, khitiru, khititaki, khitita, khitimpi, khitilayku. Kawkiru, kawkita, kawkitaki, kawkina. No, kawkikama. Jilanak kullakanak amuyt'añataki. Akaxa amuyatatxa, este, niya tukt'ayañatakjamaki jilanak kullakanaka, mä chapar aruwa ullart'ani aka, kuna sutinisa, arsuñampita, qillqañampita parlkasina, ¿no? Este poema se ha sistematizado de la red social de Facebook, del Aymar Yatiqaña. Un día alguien posta esta fotito del zorro y ahí arribita lo pone, ¿no? Kuna sutinis aka anuxa, dice, ¿no? Y todos han respondido, o sea, y obviamente yo también, con las palabras que yo conocía. A eso se debe esta escritura. A ver, escuchemos. Pachamaman uywat anupa, achachilan khitat anuqara. Wali uñt'ata qarqa anu, kunayman sutin qullu anu. Tiwunaqtati ukat tiwulata, qamasanïtati ukat qamaqïta, pampan jakir pampa anu, amullayir nas ch'uñu phuti. Tiyur uñtatätati ukat larïta, tïjamätati ukat laqusitäta, k'usillkam sallqa anu, jan khitir atipir qamaqi, jinchumarjamaxa jinch qichi, nasamarjamaxa nas wich'uña, uñtasintaxa wich'in thantha, uywa lumas waqiri. Jaqin warmipar mantir kukuli, sallqam k'arim sarnaqir achalari, iwij awatir wawar amullayiri, jaqin jachapar wakt'ir suxu phukhu, walja amtañan pampa laq'u, jak'ak alayar t'isksur laq'uchi, aynachar jalasax qurumir antuñu, tumpirix jutakïtaw antukitu. Este es un poema ese de Guamán Poma de Ayala, del aruskipt'asipxañanakasakipunirakispa, y me han pedido la traducción al español, pues, ¿no ve? Y como verán ustedes, bueno, si traducimos, va a ser zorro, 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 zorro en castellano, pues, ¿no ve? Entonces, por eso es que no es tan relevante desde mi perspectiva traducir, ¿no? Sino disfrutar en aymara. ¿No? Jilanak kullakanaka, ukch'aspa aruskipt'äwixa, kunaysk'ach utjaspana anchita thaqtkaxa uka Google Translate, mäk'it uñacht'añataki, jumanakasa yatiqapxañanakamataki. Kunaysk'ach utjaspan jilanak kullakanaka, jiskt'asinipxasmawa. Jilalu Rubén, askinanpuni ukhama yaticht'apxistaxa, uka amuyunaqa apantaxa, aka tamanxa jikxatt'asirakiwa 65 ch'ikhi aymara jilanakawa aka tamanxa chikancht'asiniraki. Inasa kuna jiskt'äwinaka utjarakchi, khitinakatixa aka yatintäwiru chikanchasinipkta jichhawa pachaxa. Hermanos y hermanas, muy agradecido por su brillante participación de hermano Rubén. Pasamos a la ronda de preguntas. Si hay alguna pregunta, pues, hermanos y hermanas, adelante. Es de ustedes. Y si no hay, mientras puedo aprovechar, mientras van formulando o viendo que consultar. Este es el Google Traductor. Anota, escribes en Google, Google Translate, y te va a aparecer esto. No está en esta parte aún, o quizás no, no todavía. Vas aquí abajo a la segunda opción, Traductor Google, cliqueas, está ahí el aymara. Entonces, ¿qué es lo más común? A ver, kamisak jilanak kullakanaka, kamisak jilanak kullakanaka, askinanpun, askinanpun, aka arumanx chikancht'asiptaxa, chikancht'asiptaxa, ukhamax juk'ampi yatsusipkakiñäni, yatsusipkakiñäni. Mä urux, mä urux, mä urux arusax inglés arut juk'ampi yäqatäniwa, yäqatäniwa. Si yo lo pongo esto en cualquiera de los 132 lenguas, como ven aquí, a ver, ¿alguien podría elegir alguna lengua? Mejor si algo que saben, ¿no? Para ver también, pues, ¿no? Que, para testear un poco si está haciendo bien. ¿Alguien sabe quechua en el curso? Podemos intentar a quechua, por ejemplo. Nunca lo había hecho. ¿No? Sí, está bien. Ahí está el quechua, por ejemplo. O puede ser al inglés igual. ¿No? O al inglés, ¿no? Aquí está el quechua, por ejemplo, aquí, por alguna razón no ha traducido todavía, kamisak jilanak warmina, dice, ¿no? Tapunan, aka arumanx chikanchtaxa, quizás no he escrito bien por alguna razón. Inglés arunkaskiwa, inglés arunru, ukaru qillqantaxa. Ah, ya, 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 ya. Entonces, quizás por eso. A ver, vamos a ver. Ah, sí. Ya, tienes razón, hermano. Pay suma, pay suma. No, aymara, entonces ahora sí, ¿no? Kamisak wawqi panaykuna. No, gracias, kunan tuta participay kaymi kaykimanta, ¿no? Y así podemos traducir, digamos, a otra lengua también, que es el inglés, estaba diciendo, creo, la kullaka. A ver, ayúdanme a buscar inglés. Jilata Rubén, jilata Rubén, quechuankiwa, quechua azula pintatanwa, hace ratito. Ah, ya, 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 sí, walikiski. Janiw aymarakanti. Ah, ya, quechua. Ukatapuni. Oh, quechua mezclatjamanwa. Ah, ya, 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 ya. Jichha yant'añan jilanak uñt'apxancha? Walikiskiw. Walikiski, ya, walikipuni kullaka. Walikipuni. Akaxa inglés arunxa uka pachparakik uñstanxa. Kamisak brothers and sisters, thank you for participating tonight. So keep learning more. One day the language will be more respected than English. Kamsapxasmas jilanak kullakanak. No, ukham Googleax luraski, aka inteligencia artificial ukampi. No, mä uru qillqanipxitu uka Google Translate tuqinkirinaka aka aymarat lurasipkta ukat uñakipt'arapipxitaya, sasina qillqanipxitu. No, ukata kunjanisti sataya, ¿no? Uñakipañäniya sas. Ukatwa Uñakipt'ata, ukat akhampun uñjaskayätan. Mä ujitanakanxa nas pantatanaka utjiw mäk'it janiy katxarkuti taqpachxa. Uka pachparaki aksaxunxa, jan uñt'at arurusa, jan uksasti inasa mayni utjchispan aka tamanxa. Francés aru sasakti. Francés. Francés. Ah, walikipuni, a ver, francés aruru, kawkinkis francés, inasa saskchi French, a ver, kawkisa. Yanapt'apxitasmati, inas, inachankpacha ukhamaxa. Buscar idiomas, ukar francés ucht'ma, ukat mistun itmaw. Ah, ya, ya. Ah, sí, yata, yata, kullaka. Walikipuni. Akax, khitis ullart'aspan francés yatiptati, kullakanaka, jilanaka? Janiki nayaxa suma francesxa yatkti. A ver, Kevin, ullart'ani francesata. Frères et sœurs Kamisak, merci d'avoir participé ce soir. Alors continuez à en apprendre davantage. Un jour, la langue sera plus respectée que l'anglais. ¿Qué está diciendo en español lo que le acabas de leer, jilata Kevin? Hermanos y hermanas, gracias por participar esta noche. Entonces, continuemos en aprendizaje. Un día la lengua será más importante o más respetada que el inglés. O será. Muchas gracias, jilata, muchas gracias. No, ukatxa kamachisa, aka ujitanxa, a ver, yaqhan uñt'at ururuw ucht'a, ukampi tukt'ayañäni aka ujita, ukat inas jiskt'anakaw utjarakchi. Aka chinur sañäni, no, chino simplificado siwa. No, uñt'apxamcha jilanak kullakanaka, uka pachparakiki, chinur sapxukipxi. Jilanak kullakanaka, aka, kunatakis aka arman uñacht'ayasipksma. Jumanakax yatichirinakäpta, yatiqirinakäptaw jilanak kullakanaka. Ukatwa aka tamarus mantanipxarakta. Ukhami, ukhama chuymanïkasinxa, yatiqirinakasampixa amuyt'apxañäni. ¿No? Yo dicto una materia igual de inglés, una materia de inglés en la universidad, y algunas veces les comento de estas tecnologías que se están usando en aymara, ¿no? Y ellos se sorprenden, ¿no? Y algunas veces los mismos de ingeniería de sistemas no tienen conocimiento del Atamiri que había hace tiempo, un Google Traductor, el Atamiri de Iván Guzmán de Rojas, ¿no? A ver, vamos a leer su comentario o su pregunta de kullaka Vicky. Aski kusa aymarata yatxatañaxa, ¿no? Jilata Rubén, ukampi uñt'ayañawa sullkawiri. Jis jilanak kullakanaka, kullaka Vicky. Inas jilata Manuel Alvarado jupaxa khaysa Achuqalla tuqin mayurukiwa yat'ayasinki, utt'ayataniw siwa, aymaratkamawa yatichasini, mä yatiqañ uta. Ukhamaw aka El Alto markan utt'ayasxapxañanakas jilanak kullakanaka, aymaratkama. Castellanarx yatiqasipkani wawasanakaxa, ukham sapxiw vasconakasa. Francesanakas ukhamrakikwa khaysa Canadá tuqinx sartapxi. Nukat jiwasanakaxa, wawanakarux yatichapxapuniñäni, askinanpuni kullaka Vicky, jumasa ukhama amuyunïsktaxa, sullkawirinakawa, akat qhiparuxa, aka arusxa, jiltayapxani, wiytapxani, juk'ampi jach'añchapxani. A ver, kuna jiskt'ampich utjaspana jilanak kullakanaka? Hola. Arst'asinkakim jilata, adelante. Hola. Kasipistati, waliki. Waliki jilata Rubén, taqpachanir kumaraki kawkhanis kanchikancht'astan arunt'ataptawa, chay hermana. Nayax, waliki jilata Rubén, juntixas ist'awayta, ist'awaraktwa. Chiqpachansa wali sumawa, mana arsuwimaxa, nayax ist'asimanakpi, aymarax taqikuna, aymarat taqikun thaqukipsna, gas nukar, ¿no? Taqikun ch'amarakiw mak'itax, ¿no? Nayatakixa. Jaqikpay na lup'ispik, taq maxstaw jilata, taqikun lliq'illaqt'añasaw, taqikuna nayax lup'iskpi, chaq qillqt'añ, nayaxa yatichirit música tuqita. Ukpi chaq nayax lup'isk qillqt'irist, chaq notas musicales, kamsañaxaspa, ukanakaycha lup'isk ch'amjamay, pentagrama, kamsañaspasa. Ukanaka, ritmo, armonía, ukanaka, jaqukipsnat jilata Rubén, jani ch'amaspach uk jiskt'asirisma. Walikipuni jilata Eliseo, chiqpachansa, este, mayni jilatawa mä tesis luraski aka neologismos tuqita, uka machaq arunak uñstayaña tuqita. Ukata amuyatawa, walja thakhinakaw utji uñstayañatak, jani mayakïkiti. Nayrïrikis ukaxa, este, aymar kipstayañapi, ¿no? Teleférico, teleférico, ¿no? Este, pentagrama, pentagrama, ¿no? Música, música, ¿no? Ukax nas utjapuni arunakanxa, ch'uñur kamstans, ukax nas apunto, chuño sakistanxa, ¿no? Kamstansa allpaqa, alpaca sakirakiya. ¿No? Ukat waljanaka utjixa, qalaqot akan chuqiyapun utjixa, qalaqoturu kamsatas, calacoto sataxi, ¿no? Awkisamaña, ukax achachqala, ukanak waljanakapuni utjaski. Este, jilata Eliseo, nayax jist'irismawa, mä tam thaqt'asisman aymar yatirinaka. Ukanakamp aruskipt'apxasman aka música tuqita. Kunapunis música? Mayni jilata saskana musicaxa, naya jikxat siya, yatxat siya. Kunas musicaxa? Este, pacha ajayu ukhamätänawa sipi, ukham sapxirïtana awichanakax achilanakaxa. No, eso ya amerita investigación. No, uka awichanakampi, achilanakampi jiskhiñ, a ver, kunampunisa. Jiwasanx, además, todo es música, pues, jilanaka kullakanaka, por eso hasta ahora se hacen fiestas en todo lado. Y debe haber, de seguro que hay, ¿no? Entonces, hay que adaptar y te aseguro, jilata Eliseo, si trabajamos y tienes nuestro contacto, jilata, podemos trabajar con Jaqi Aru y establecer, pues, ¿no? Esta terminología básica en música también, ¿no? Entonces, en este tipo de debates, discusiones, pero te aseguro que sí se puede aymarizar el campo de la música. Walikiw jilata, ukhamaxa, juman yanapt'amsa, taqinakasa yatxatatapta, jumanakar yanapta, mayipxamaw jilanaka kullakanaka, waliki. Waliki, jallalla jilata Eliseo, jallalla kullaka, khitisa qillqt'asinki Dolly, chiqpachansa, arusax ukhamat ch'amanchasispan. Arsuñan jilanaka kullakanaka, awichasanak, achilasanakaw jichhürkamax jakayaniwayapxi aka aymar arusxa. Jupanaka arsuniwayapxi, ñanqhachata, jisk'achata, takisita, ¿no? Muchas veces, pues, nos han discriminado entre racismo, exclusión y todo eso, ¿no? Jilanaka kullakanaka. Entonces, pero ha vivido, ha sobrevivido, así como nosotros hemos sobrevivido, pues. Nosotros estábamos destinados a la, ¿cómo se podría decir? A la destrucción, a la muerte. De ahí hemos salido, ¿no? Entonces, hoy por eso estamos estableciendo, pues, la lengua aymara, ¿no? Mayni jilata Freddy saskarakiwa jiskt'awi, aymarat jiskt'anxa aka chimpuxa wakisirit, jilanak kullakanak, ese signo de interrogación, arumant jurpar manthiwa, jilata Martín jupaw juk'amp qhanañchtani, jupaxa yatxataski uka chimpunakatkamaki. Es bien interesante y nos hemos preguntado, ¿en coreano habrá signos de interrogación? ¿No? ¿En chino habrá? Y el español nomás había usado, pues, en ambos lados el signo de interrogación, jilanaka kullakanaka. Es bien interesante. El inglés, los que saben inglés solamente lleva al final, ¿no? Entonces, pero hay que cuestionarse, hay que preguntarse. Y eso solo podemos conseguir escribiendo y hablando. Por eso esta noche para mí ha sido fundamental que conversemos sobre esta dos sistemas que existen, pues, entre la oralidad y la escritura. Jilata Julián, jiskt'asisinkakim. Arst'asinkakim. Walikiwa jilata Rubén, Hilari, kamisaraki, jumaraki taqpacha kullakanaka, jilatanaka, suma arunta jumanakataki aka Perú suyu markatpacha. Wali jallallänatawa, kuchisiñawa, aka yatichäwimatxa, hasta jumaw jistaxa, nayraxa, aka aymaranakaxa, hasta chhaqayañpun munayäña, ¿no? Aka ñanqhäqanakasti, hasta, ¿no? Kunaymana, hasta jisk'achawsitu, ¿no? Ukatsti jumaw jistaxa, aka aymar arusxa, wal jach'añchayañäni. Wali nayraqatar sartayañäni. Nayrasti, jiwasasti mä suyukistanxay, Qullasuyu marka, ukanaw nayrapachasti. Janiw utjkänati, Bolivia, Perú, ukax mä suyukitan, ukatsti, jiwasaxa mä laxrak parlasiritan. Aymara, qhichwa. Uk sasinsti, aka mathapiwix janik inakïkpanti. Akatpach sartayañän wali jach'aru. Aka tamasti ukhamarak janik chhaqtayaspanti. Aka tamatpach yanapt'asiñäni. Kunjams nanakasti aksan parlasipktxa. Kunjams jumanakast khäsan arsusisipkta. Ukhamarjam asti, wal jach'añchañäni aka aymara laxrasxa, jilata Rubén. Pay suma yaticht'äwimat. Jallalla, jilata Julián, askinanpuni jumas arst'antaxa jilanaka, jilata Julián uksa markatpacha. Khitimpicha, janitix utjchixa jilata Edwin, jumaruwa aru churxirisman tukt'ayañataki. Jilata Rubén. Arst'asinkakim, jilata. Arsutamax wali, wali sumapiniw, jilata Rubén. Nayaxa Rogelio Vela satätwa, ukatxa, kunjamatix jumax arstaxa, uk ist'asax, jasakjamakiw aymar arux. Pero arsuñaxa mä juk'it ch'amawa. Ukatakiwa nayaxa qillqaskta, qillqasinta aka tamaruxa aymar ar mä juk'itampi mä suma arsuñataki. Wal jallallansma, jilata Rubén, inaysa mä juk'itampi yatiqirist sasa. Ukhamaxa kunürutixa aka tamachasiñsna, ukharux nax suyapiniwa. Ist'añamataki, parlañamataki. Pay suma, jilata Rubén. Jallalla, jilata Rogelio, jallalla. Sapa maynisa mä lurawinïtanwa, mä yatiñanïtanwa, mä yatxatawinïtanwa. Todos nos dedicamos a algo, hermanos, hermanas, hasta negocio, ¿no? Entonces, si hacemos el negocio en aymara, ¿no? Si hacemos todo tipo de actividad en aymara, muy rápidamente se puede establecer aquí desde El Alto, ¿no? Desde el Puno, ¿no? O hasta en Lima. Anteriormente estaba en Buenos Aires y me sorprendía bastante que hay iglesia evangélica que está predicando todo en aymara. No, quizás aquí hay pastores, por ejemplo, que están, aunque culturalmente muchos dirán, digamos, eso no es aceptable, pero hasta ahí se puede usar. O sea, la lengua aymara debe ser para todo. Jallalla, jilata Rogelio, askinanpuni amt'ayarakistawa, chiqpachansa ch'amañcht'añasawa, kullaka Dominga sasasinkiwa, jis, uka jisk'achäwitwa jichhaw lankstaspan sañäni, jichhaw waystaspan jilanak kullakanaka, akat qhiparuxa jach'añchañänitixa, jank'akiwa arusanakaxa jiltani, ¿no? Mayni kullakaxa saskarakiwa, jilata Marca, jallalla jilata Rubén, qillqt'atanakamxa kawkinsi kirist, qillqa utanwa, aka altunkirinakax jikipxasman ukat anqax markaruxa inasa waljani qillqanipxi, apayanipxitay saskat. Kunamayakiwa, apayañaw wali jilachanixi. No, Españatwa maysinipxi. No, ukat Españar puriñaxa 100 dolaräxiwa ukat. Pankax jani patakäkisa. No, ukat yaqhip pachanaka ukhamanaka ut jilanak kullakanak ukanakas amuyt'añaspawa, jiwas aymaranakax kunjamatsa utjt'ayasxsnana, aka Amazon ukar uñtatsa, no sé, ukhamanaka uñstayañaxaspan. Walikipuni kullaka Gladys, saskaraki jallalla jilata Rubén, aymar arus ch'amanchasipkakiñäni, chiqpachans kawkhanxa jikxatasipstan jilanak kullakanaka. Arst'asipxapuñäni, qillqapxapuniñäni, uka kuna letreronakas utjix, uka señalización istanxa, uka sutinaksa ucht'apxañäni, ¿no? Chhuxuñ uta, phayañ uta, tantachasiñ uta, ¿no? Taqikunata. Ukak nayaxa phuqacht'anirista. Jilata Vidal, arst'asinkakim. Waliki jilata Rubén, aski arumakipan taqinitaki aksa utaxat pachpi ist'askarakta. Waliki jilata, ist'askayätwa ninkharaxa kunti jilatanakas arxat'anisipkäna, ukhamaraki jumaxa kunsa uñacht'awayta, ukat chiqpachansa, yaqhipa mä jilata saskänxa, jasakjamakiwa amuyatax sasin ukat. Chiqpachansa ukhamaskarakiwa, ukhamapuniskiwa. Kunansa, kuna luräwinsa, lurasakipunirakiw yatiqsna, janitixa. Sañäni, kun utachañaksay, ukat jiwasati kum uñtakiñäni, janiti yankañäni, janiti lurkañäni ukasax, janiw atkañäniti. Mäkit yatisnamapï, pero ukat kunasati jiwasax ya utachxañäni, sañäni ukasapi, jan kamachxsnat, ukat ukhamarakiw arusaxa. Yaqhipan nayasa, ukhum waljaniw, ukhum khitinakat yaqhipan uka jach'a markanakar jutawayxtan ukasa sañäni. Wawatxa aymar arsuriskayätan ukat sañäni, mä 10 mar, 20 maranakham sañäni, 20 maranakham sañäni, jan aymar arut arsuwayxtan ukasaxa, aymaraxa armasitakixpi. Ukat kunasati yasta arsuñ munxtan ukat mäkit ch'amtayxtanwa. Naya pachpaw ukhamayätxa, ukat kunasati wasitata juk'at juk'ata juk'ampi, kuna wilamas taypisansa, kuna masinakampisa aymar arusat arsustanxa, ukat wasitatpi yatiqxaraktanxa. Aka arsuñasanxa, aka lakasansa, uka arsur janchinakasa laxrasa, kun mallq'a tuqitpacha, ukax jichhunchixaya, ¿no? Ukatpi yaqhipan kunasati maynax castellano arur jichhuntata ukasaxa, janipiniwpi aymar sasañäni, maru, p'ap'i sasim masür, wali urukiw yatichaskayät ukat. Janipi uka aymar arsuri, jan castellano arsurinakaxa, janipi ukhuma arsuñ atxapxatix, ¿no? Jani p'ap'i, p'ap'i, papis, papis sapxakikituy. Papis sasinakpi jupanakax arsxapxaraki, ukat. Ukat juk'at juk'atpi jichhuntxtanxa, ¿no? Yaqhipan jiwasas inglés arun, sañän castilla arsusiris, aymar arsusiris, inglés aru yaqhipan yatiqañ muntanxa, janipi jank'ak yatiqtantixa. Ukakipkarakiw aymar arusaxa. Yaqhipanxa amuyasktan ukat. Jiwasati jan qillqtana, jan arsktana ukarsaxa, yasta mäkit pisirtakipuniraktan ukat. Ukatpi akhama jilatas saskanxa, kuna ch'amarakisti akaxa WhatsApp tamansa, kun Facebook tuqinsa, kuna kawkinsa, kamisaki, kamisaki jilata, kuns lurasta, ukhum aruskipt'aña, ukhum uka jisk'anaka qillqt'asiñasa, jasakiski, ukat juk'at juk'atpi kuna pankanaks qillqaraksna. Castilla arunsa ukakipkaraki sañäni akaxa, janiya, jiwasati jan mä sañäni mä laphi castellano arunsa qillqt'asiñ yatkañän ukasaxa, yaqhipan chiqaqpi mä pankar sarañ munxaraktanxa ukat. Ukaxa juk'a, uka amuyunakas hasta kunjamas, kuna p'iqinchawimpis, kunampis qalltañäni, kawkinis, kunampis tukt'ayañän, ukanakasa juk'at juk'atay, hasta qhanstaskarakinax ukata. Jilata Rubenoxa arxayt'awistuwa, ukat jiwasaxa ukxa, janiki jiwasak katuqt'asiñänit jan ukasti, ukxa yant'apuniñäni, wila masinakarusa, kuna wawanaka khitinakampi jiwasaxa jikxatastan, jupanakarusa arxtayarakiñäni, sasinwa aksatxa arxat'anwarakirista jilata Rubén, ukhamaraki taqinirus arunt'anwayta aka arumaxa. Ukakispawa jilata, jallalla. Jallalla, jilata Vidal. Chiqpachansa ukhampuniski ukat, yaqha arut, yaqha arutsa ukham papix uñstaskakipunini. Amtayarakistaw papi sas, ¿no? Ap'it lanti papi sas, ¿no? Mä kutixa anunakarusa, phisinakarusa aymarat sutinchapxañän jilanak kullakanak, ukax yaqharakiwa, ¿no? Mä kutix qaqa sapis sutichaskayät, phisiru, ¿no? Qaqa phisinaya. Qaqa, yasta, nakaxa uka sobrino, uka jilanakan, kullakanakan, wawanakapa utjapunchir, jutapxa jisk'anakay, ¿qué se llama tu gato, tío? ¿Qué se llama gato? Qaqa, sayistxaps, qaqa, ¿no? Jupanaka kaka, saki arsxapxixaps, kaka. Ukata, ukax kunatakis, ist'asinpuni aruxa, jinchu tuqipuniw manti, jilanak kullakanaka. Jichhatwa, akax inas tukt'ayañatakichini, kuna qillqats lurt'apxañänixa, arst'atamtix qillqt'apxañänixa, jichhürunxa QR ukaw jasakixiwa. QR ucht'añaxa, aka internet tuqir uka audio, uka ist'añ apkatsnana, ukatxa aka jawsañasanakampi jasakpuni mantsnax, jasak mantsnana, ukat ist'araksna. Ukat ukanakaw wakt'ayaña, ¿no? Ukat jinchu tuqixtix ist'añäni, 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 ist'añänixa, jiwaspachpapuni chiqsas amthapiskañäni. Nayasa ukhamrakik amthapiniwayt jilanak kullakanaka. Jallallakipan jilata Vidal, askinanpun arxat'antaxa jilanaka kullakanaka. Ukch'aspaw nan aruxaxa. Walikipuniwa jilata Rubén, pay suma jilata Tamayo Rubén, ukaw yaticht'awayistu jichhüruxa, yatiqt'awaytanwa arsutampi, qillqatampi, kunkanchayaña, ay uka jupaxa hasta jichhüruxa hasta yaticht'awanawaraksta, ukhamipansa, jilanaka, kullakanaka, khitinakatix chikanchasipkta, ukaxa jichhaxa mä amtaw utji, akaxa utt'ayasnanakaxa, mä ch'ikhi revista ay uka utt'aysnan sasawa amuyataski, ukatxa jumanakaruxa, nanak taqiniw jumanakaruwa jawillt'apxsma, jilanaka, kullakanaka, jumanakax qillqt'anipxamaya, akaxa autoría ukasa hasta jumanakankaskäniwa, sasina, taqin jumanakar achikt'anipxsma, mä ch'ikhi, q'alaka revista ay uka apst'araksna, jilanaka, kullakanaka, ukampirusa qillqatanakaru akaxa ch'amanchañataki, kunatix akaxa ensayo, artículo, akaxa monografía, tesis, akaxa jiwasax ciencia lurañasawa, jilanaka, kullakanaka. Ay ukham sasina tukt'ayañäni, jilanaka, kullakanaka, pay suma jilata Rubén, ukhamaraki taqin jumanakarusa, hasta pay suma walik chikancht'asiniptaxa sasina sanipxaraksma, ukhamaxa arumanthi, arumanthi jilanaka, khitimpis sarantatana, arumanthi uksa amt'ayanipxarakima, taqini jumanakaru, arumanthixa akaxa, kawkniri akaxa jilata Qamayo Víctor Paco Montevilla, jupampiwa sarantarakiñäni, jilanaka, kullakanaka, akaxa machaq arunakampa, anatäwinakxat arsus yatiña, ay uka tuqitwa jupaxa yatichistani, castilla arunxa saraksnawa, guionización con terminología de fútbol en aymara para relatores. Ay ukawa arumantixa yaticht'asini. Ukhamasti aka pachpa pacharu, akaxa 7 chikatañäni hasta akaxa 9 pachakama. Ukhamaxa jilatanaka, akhakama tukt'ayañäni, taqini jumanakampi, taqini jumanakarusa, jallallakipanaya sasina sanipxaraksma. Jallalla jilanaka, kullakanaka, arumanthikama. Jallallakipan jilatanaka, kullakanaka. Jallalla. Jallallakipan jilatanaka.